Боже вечный, Царю всякого создания, сподоби во имя даже в час сей доспети: прости ми грехи, яже сотворих в сей день, делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякия скверны плоти и духа, и даждь ми, Господи, в нощи сей сон прийти в мире, да, востав от смиренного ми ложа, благоугожду пресвятому имени Твоему во вся дни живота моего, и поперу борющия мя враги плотския и бесплотныя, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя, и похоти лукавых, яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь.